Það hefur aldrei verið einfaldara að taka þátt í bréfamaraþóni Amnesty. Farðu inn á amnesty.is þar sem þú finnur nokkur mál einstaklinga sem allir sæta grófum mannréttindabrotum. Þú getur valið að setja nafnið við tiltekin mál, eitt eða fleiri og þannig þrýst á stjórnvöld sem brjóta mannréttindi. Til að velja öll málin smellirðu hér. Málin sem þú velur litast gul og fara í póstkassan efst til hægri á vefnum. Hér sérðu hversu mörg mál þú hefur valið. Til að skrifa undir bréfin þarf aðeins að fylla út nafn og kennitölu. Íslandsdeild Amnesty sendir síðan öll bréfin sem þú setur nafnið við á viðkomandi stjórnvöld. Undirskrift þín hefur meira vægi en þú heldur og kostar þig ekkert. Bréf þitt getur bjargað lífi.